2024, 2022, yo, yo. Cabut ke rokok itu. Merah. Coba buka baterai. Buka. Weh, berapa ni? Hidup kamera. Iya. Baik, oh. Aku bilaknya nganggong ya. Iya, kamera belakang ni. Bilaknya nganggong. Dari dik siapa? Nak runut, nak siapa? Dia juga mau, kami dia. Yo, kuco, lagi kuco masuk YouTube, iku yo dokumentasi wae. Kuliah ni ada orang kayak barat artis dah lagi. Kita coba kali ini ya, bro, untuk memasangkan remote-nya. Saksikan terus sampai habis. Oke. Tekeliling motor mula ni, yo. Ini sekedar buat cerita-cerita aja, sekedar sharing-sharing aja. Semoga bermanfaat. Buat yang bisa, buat yang sudah paham, jangan diketawain ya. Oke, buka bodi. Di belakang.